денна емал деш, цуьнан сий, оьздангалла хьоьжуш, харцо карзахдечу хенахь, хеттаршна даг чохь яздархо хилла чӀогӀа ойла. Суна яздархо хилийта, шен къоман тӀекхелла харц тӀе южо, шен къоман бакъ йолу юьхь дуьненна дӀагайта. ХӀетахь дуьйна шен къоман синкхетам тӀехуш, шен мехкан оьздангалла алсам йоккхуш, хӀора стеган стеганехь етташ, цуьнан ша адам нохчо хилар дагадоуьйтуш схьаелла иза. Иза гуттара а бен лаьцна шен къоман, цуьнан оьздангаллий, цуьнан зенан харцонаш айбина сийсаз деш. Цо шен дахар хӀокху сайна хӀоранна а шен мехкан халкъо хетар. Цо хӀоранна а дагадайтина шен ден, нанна, къоман, шен латтан халкъо долу сийлахь некъ. Кавказан ломахь оьгачу баххьашна юккъехь, аьрзунийн баннашна лулахь, нанас со кхиийна дера. Цигахь со набарна ховшош, со олу аганна илли, декара дог доьссуш, ховша сан нохчийн маттара илли. Шаьш хьегна баланаш балхоша, вайн халкъан турпалхой хестош, дай-дайша шаьхьанай иллеш, декара дог Ӏийжош доруш. Цу илли дешнашца гора, дай-мехкан исбаьхьа сурташ, маршоне дай-мехкан безам вайн дайша къийсамехь гайтар. Тахана вай гулделла Башха стаг динчун сий дан, ларам бан, иза вайна динийла дӀахаийта. Вай цхьаьна цуьнан сий деш ду Нохчийчуьра лекха лаьмнаш, шуьйра аренаш, шийла шовданаш. Вай цхьаьна цуьнан сий до цу вай кхетамехь шолгӀа дахар деллачу нохчийн къоман къонахаш, Алдерчу Ушармас, Тайми Бибол, Харчой Зеламхас, иштта кхечара а, кхечара а. Таханлалц вай мехкан, вай халкъан гӀуллакх доггах а деш схьавеана Абузар. Ткъа цуьнан некъ дӀаболабелира вай къоман уггаре хала мур тӀехӀоьттинчу хенахь. ХӀокху бӀешерийн 30-гӀа, 40-чу шерашкахь, шераш Ӏаламат бохаме дера вай нохчийн къоначу интеллигенцин къаьсттина яздархоша. Ахча Ӏедал кохьаро хӀаллакбира вайн къоман дуьххьалера яздархой Бадуев СаӀид, Нажаев Ахьмад, Айсханов Шамсуди, Дудаев Ӏабди, лаьцна Сибре хьовсийра Мамакаев Мухьаммад, Гадаев Мухьаммад-Салехь, Ашаев Халид, Мамакаев Ӏаьрби. Цул тӀаьхьа дукха хан ялале дерриге а халкъ даьккхира махках. 11 шо долуш шен мохк халчу кхоллам дӀа а кхечира Абузарна. Амма цигахь дуьненал йоккха харцо тӀе язъяларх къар ца луш, диканах дог ца дуьллуш, гуттара а сирлонера лертара вайнехан яхь долу кӀентий, мехкарий. Царех цхьаъ вара Мескатарчу Ӏабдул-Хьакиман кӀант Абузар. ХӀетахь дуьйна дӀаболабелира шешкахь бахбелла вайнехан истори ларш лоьхуш Абузар денбеш болу болх. Муха хьахийна нохчий хьахош болу книгаш, газетийн статьяш гулъеш, баккхийчийн къамеле ладугӀуш, церан хьекъал, эс схьаоьцуш, мехкан архиваш кехаташ яздеш, дукха хьолахь и кехаташ жоп доцуш, тӀепаза довра Россин йист йоцучу аренашкахь. Амма наггахь аьтто а хуьлура. Кхочура Абузаре ша сел чӀогӀа сатийсина книга я статья. Ойла йича доккха хӀума ду иза оцу махкахь. Лаьцна нах санна, хӀора дийнахь хьан сий, оьздангалла, къонахалла хьоьжуш, хӀора дийнахь хьоьга шу орам доцуш, истори йоцуш, мичара хьанах схьадевлла ца хууш цхьа зуламхой ду, шайх къам ала йиш йоцуш бохуш, хӀора дийнахь и шийла дарца тӀедеттарх, шен даг чохь йогу цӀе дӀа ца йоуьйтуш, шен махках, халкъах болу тешан цӀе ларъеш, и Ӏалашъеш, и марсайоккхуш схьавеара Абузар оцу халчу хенахь. Юткъачу гӀодаюкъа дихкина ван доьхка, бухкарх хийцабаккха паччахь Ӏедало. ДегӀан тӀе оьзна исхар ван чоа, гӀабалех хийцабаккха паччахь Ӏедало. Ас коьрта тиллина холхазан горга куй, тӀапанах хийцабаккха паччахь Ӏедало. Сан дедех дисина болатан и герзаш, сарагах хийцабаккха паччахь Ӏедало. Соьцанна кхиъначу динар чу воссий, гӀаш салти хила баккха паччахь Ӏедало. Сан вежарий байинчу цу Делан мостагӀий лай хилийта сацабаккха паччахь Ӏедало. Иштта дӀадахара и къиза 13 шо. Даймахке вухавирзича къона яздархо юкъараллин, кхоллараллин дахарна чу ву. Абузар деша веа. Дала дукха вахавойла. Тахана 3 шо кхачалц хьо декъалвеш хьуна, Нохчийн Республикан президентана а, министрийн кабинетана а даггара баркалла ала лаьа хьуна, нохчийн воккхачу яздархочунна, къонахчунна, хьайн дахар берашна новкъахь, къоман маршонна са а, цӀий а ца кхоош къахьегарна. Оцуьнца дона, президент шекара дона, деш совгӀат ду, хӀара хьаьжцӀа даим долу КъорӀа ду, тӀаккха юха вай нохчий дона, И вай, вай махкара, вай нохчийн кӀенташ, вайнехан кӀенташ бина болу и болх хилийта лаьа хьуна хьо волчу уллехь. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала дукха вахавойла. Хьуна хьекъал луш верг Дала дуккха а шерашкахь вехаш Дала аьтто бойла. Баркалла, Степан Гильхан. Салам алейкум, нагӀашка. Абузар, суна дукха дийца хуур дац, дика дийца хуур дац. Ас тахана дӀакховдо хьуна сайн дог. Дала мукъалахь. Ткъа кхана рицкъ хир ду сан, Дала мукъалахь. И рицкъ тӀедогӀуш ду. Ас кхана Фатиме Мерседес йицъеш, Мерседес лур ю хьуна, Дала мукъалахь. Министерство народного образования, Дом детского творчества. Оставь, оставь. Дорогой Абузар, Министерство образования Чеченской Республики поздравляет вас со славным юбилеем, 60-летием со дня рождения. По нашим средствам магнитофон. ХӀара дуьне Нохчийчоь мел еха вен хилла хьо. Оха массара хьан сий до, тхуна хьо дукха веза. Абузар, бахьанаш доккха совгӀат дац, иштта коч эцна ас хьуна сайгара. Нагахь санна хӀара хьуна жима хили, иштта пхьуьйш хьаладо, бӀаьсте. Ткъа мукъа тӀе йогӀалахь хӀара дика хили. ХӀинца со дӀайолаелча аса Абузар дешаш тӀехь, аса яьккхина йолу, Абузар дешаш тӀехь айса масийтта шарахь лекха йолу сайн безам хеташ йиш йолу йиш дӀалокхур ю шуна. Дикка хан яьллера, суна хьо везана, хьоьга лу сайн безам, ас даг чохь къуьйлу, яйнера мерзанаб, байнера синтем, дог дара диллина, безамо Ӏуьйшуш. Амма ницкъ бацара кхидӀа ца детта, бухачу безамо боттура кийра, дийцира ас сайн ницкъал, безам а тоьлла. Кхоьруш со хетарна, хьан дагна хийра. Ахь лехахь куц хаза, дац иза соьца, яц соьца куралла, кочалла яц сан. Ткъа сан дог къайлехь ду, и хьуна довздац, амма хьан тешалла дац иза баьсса. Кхетамца хьо, кхетамца хьо, сан дагахь долчух, я тешамца дагара дуьйцучу хьайга. Ницкъ белира Далисарг, кийра дӀабелла, хьо безаш дог дог хьоьга дӀагайта. Ницкъ белира Далисарг, кийра дӀабелла, хьо безаш дог дог хьоьга дӀагайта, Абузар. Нохчийн Республикан пачхьалкхан университет, дош лур ду вай проректору по учебной работе Алхадов Мусас. Хьоме Абузар, Нохчийн пачхьалкхан университето декъала воху хьан сийлахьчу юбилейна. Бахале. Кавказ, хьо хьестош хийла ду иллеш, дуккха а мо дийцина исбаьхьа Ӏалам. Дай баьхна хьоме мотт, Кавказ, сан нана, маршалла эца хьан соьгара тахана. Бер долуш къаьстина яьллехь а зама, йицлуш хьо яцара кийрачу дагнам, тӀаккха хьо-м, сан Кавказ, ца елла хийца, заманца къийса луш хьо цулла тоьлла. Иштта заманца къийса луш вай даймохк бовзийча, вай оьзда хаза къам кхечу къаьмнашка довзийча, дуьненан еа маьӀӀехь вай къам хаза дуьйцуш, уьццул оьзда хьан лийна болуш болу и мотт. Ахь яздина йолу и яккхий произведенеш, ахь халкъана, махкана бина пайда, ахь халкъана, махкана таханлерина дӀадилларг. Кхин 60 шо кхаьччи, 70 шо кхаьччи, цу везан вовшах уьццул и дӀадала Дала ницкъ лолла хьуна, Дала дуьнен чохь дуккха а ваха а волла хьо. Хьайн къоман, хьайн халкъан. Дуьненан харцонах хьо даим ларвеш, юьхь яйна юьхьӀаьржо хьан цӀен тӀе ца йогӀуш, нанас хьаьжча, деладелча беран бӀаьргех даьлла хи санна цӀена ирсехь вахар хуьлу хьан, Абузар. Оха даггара а декъала воккху хьо, декъала хуьлу хьо, декъала хуьлу хьо. Даккхий совгӀаташ хьуна дац дан, оха заманчу хьалха вара положение мо вайн массарна а ду. Шу делахь аьлла баккхий. Вайна хӀуш цунна хьалха ваха хӀуш. Нагахь санна цхьа даккхий долчу совгӀаташ юккъе ахь охьадиллича, оцу юккъе цхьа къаьстина тӀе бӀаьрг гӀур болуш совгӀат ду хьо чохь дерг. Цхьаъ а Нью-Йоркехь ду хьуна хӀара совгӀат. Шаптукаев Шамил веана зама, цундела хӀара хӀинца Нажи-Юьртахь, Нажи-Юьртан районехь хьан хӀусамехь хила дезаш совгӀат ду хӀара. Цхьацца болуш хӀокху чохь хӀун ю ца хууш, массо а йора бехк кховдо валлалц бохуш, массо а инзарваьлла ву. Стаг инзарвалар хӀума ду меттехь дерг. Оцу сайн коллекци юкъе уггар хазнарг, уггар сайна безаш болу ӀатӀакхо дичка пондар цхьаъ бу, ӀатӀакхо пондар хӀара бу, хӀара пондар хьуна совгӀатана делира ас. Тхан цхьа писатель вац. Тхан ханаш писателаш тӀе хьалха дӀабахарш бац аз бувцурш. Дукха къийсам ву, дукха ницкъ бен ву, хӀета Дала ницкъ бен ву, дуьхьал латта котвала. Цхьа база къонах волуш, уьш чекхваьлла вале, цхьа меттиг нисъелла ву, къонахчун кӀезиг дийра цунна тӀехьаш долуш. Иза дара Анкара. Мамакаев Махьмад, Сулаев Мухьаммад, шиъ тхоца а волуш, Дала къахетам болх царех шиннел, тхо шиъ волуш дера цунна, цхьана метте нисделира тхо. Нисделча, аз неӀ хьайиллича, дӀасахьаьжча хезира суна иза цӀа, хӀун цӀа ду? ХӀара хӀун ю, элира Абузар дера, хӀара хӀун ю, ма ас хезира, тӀе яра, пхьарс хьалаьцна, хьан вара йохьу со цӀа. ДӀаса ма хьаьжжа, йохийра дера тӀехьашка хьаьжжа. Дизел тӀера чу ваьр вара вацара. Ош бехк бу баккхар, дом казино дара, сийсаз къонахчалла вехар дера. Дала дукха ван вогӀу. Да не, не поднимай. Его произведениями, с великим стихотворением «Родной язык». Абузаран лазам, Абузар вайн къомана а, халкъана а дина гӀуллакхаш. Уьш эрна ца дайний, довр доций хаийта гулдийр ду вай. Тахана нагахь санна кхузахь хьавелхьара, уьш Дала декъала бойла ала лаьа суна, вай массо а церан векалш тӀегӀон долуш. Ӏаьржа Мамакаев хьахийча, цо эр дара кхуьнга: «КӀант велахь, яхь йоцуш, хан йоцуш лойла, Кавказ, со хьан вара хилларг мел генахь. Сан лекхе лохкар ца деза, юккъера стаг вай со хьан Ӏийначохь кхиъна». Мамакаевс эр дара: «Халонца баьхкинчу стогаллех хьо вохахь, даймехкан сий лардеш хьайн дог ахь кхиадахь, хьомсарчу хьайн ненан юьхь-сибат ахь дицдахь, ша даймохк къинтӀера бер бац», — боху цо. Ткъа Гадаев Мухьаммад-Салахьа эр дара: «Ӏожалло Ӏехо вай оьций дӀахьо, ял йоцуш лелларг лар йоцуш вов, нахана вицвелча Далла а вицлой, базбан баккха лахьтича уппан тхов», — аьлла, цо эр дара. Эр дара Жамалдин Яндуев хьавелхьара, тхуна массарна дукха веза иза: «ГӀатта нохчо, гӀатта гӀалгӀа, хьайн нана маре хӀоттаруш хьалха синта». Дикаев Мухьаммада эр дара жимачу къонахчун ядархочо: «Нохчи вай хьо, нохчи зудчо борз дехкарчу бус вина, цӀе кхуллумо вижина чуьра гӀаттийна, нанас илли, нах белла илли ала векар вина, нохчи маттах, нохчи маттах берах вина дозалла дина». Цо элира иштта. Ткъа Абузар Айдамиров ша аьлла цхьа илли ала лаьа суна, кхидӀа а со вистхилий. Цхьана хенахь ямартлонца тешна даьхна вай халкъ а, шен махках, шен дайкашна дала дийзар, цунах лаьцна цхьа кӀоргачу похӀмано кхолларо тхуна дийца а дийцар, довза а довзийтар. Дукхахболу вай нохчий цигахь бисар, амма церан тӀаьхье таханлерчу дийнахь хӀара вай йозуш йолуш хилар бахьана долуш, вай республика церан цӀа берда а нисло, цхьаццаберш баха а къахьоьгуш шайн дай махкахь. Церан тӀаьхье ву Сирияра поэт Диаб Ватти, цунна дош лур ду. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тахана 60 шо кхочуш хилла кеп дела, и чӀурами мохь егаш йолу. 60 шо и цу еха бийсанаш юккъе хуьлу, ламанаш тӀасдехийташ, и серло халкъийн догнаш чу дӀакхехьаш волу. И делла элпашах дошнаш дугӀий, шайн са и чу а дугӀийте, мохье вай баланаш бийцийташ, и цу мокхазийн ламанашка вай кул айбийташ, и цийна хьаннашка вай тийранаш ийцийташ, и чера арийшка вай Ӏедалаш хьехийташ, и татураш чохь дӀаэхаш долу хиш вай эшарш лехийташ. Бакъ ду, стигалахь шорта седарчий хилар. Амма къилбаседера седа къаьсттина хечкхетар седа ву. Динен йиъе а йисте йовзийташ волу седа ву. Динан гена варчун ша мичахьа вий хуийташ волу седа ву. Тахана 60 шо кхочуш хиларх, и седан халкъийн яздархо вай Абузар Альданиров. Иза везан воккха Дала декъала войла хьо. Хьайн некъ кхочушхилахь, гӀо а дойла хьуна, хьайн къомана а, халкъана а марша а могуш вахийтийла хьо. Дала кхолла а декъала войла хьо, Абузар. Ша волчу баьхкина нах дӀасабевллачул тӀаьхьа дӀаболабелла Абузара шен коьрта болх. Цкъа хьалха нохчийн къоман къонахех дагавуьйра иза. ХӀоранна сурт хьалха а сецаш, Алдан Ушурма, нохчийн къоман куггар халчу хенахь, харцоно талош хьалдинчу хенахь юкъаваьлла хьо, ислам хьехамаш нахана юкъахь баржош. Хьан дика аьтто а хилла халкъан оьздангаллин гур дерзо. Хьан хьехамаш бахьанехь нохчашна юкъара цхьана ханна дӀаделар, ницкъаш бар, зуламаш, къоланаш дар. Хьо цхьаъ вара шина хӀорда юккъерчу къаьмнийн ислам бухе тӀехь барт бан ницкъ кхаьчнарг. Дала сий дойла хьан. ТӀаккха вайна бен болу сурт хьалха, вайна бен болу Кавказ къаьсса хьан цӀарца доьзна ду дуьненан даккхийчу къаьмнийн барт бан гӀертара. И дӀа хьан ницкъ кхечира. Амма нохчашна юкъехь барт бан аьтто ца хилира хьан. Шозза гулделира махка тӀехь хьо имам харжа нах, шоззе барт ца хуьлуш, дӀасакъаьстира. Харжа зерам. Хьуна къаьсттина хала хилла, дерриге дуьне хилла хьуна дуьхьал. ХӀетте а ара ца луш, дуьненна дуьхьал лаьттина хьо. Хьо борз ю, къематдийнахь хьакхам болчу махана дуьхьал йирзина лаьттара йолу. Эй, хӀора, хӀун ю? Ас сценарий ма ю. Со Иван Шемал ву. Хьо мила велахь, цхьа рагӀ ма ю хӀума. Вай, ас Узбек, Саруле корта бохуьйтур бу хьан. Шемал. Хьо вела вац? Велча а буьту аша. Сан дуьххьара театрехь соьх хазина суьрташ гайтира. Бакъдерг аьлча, Петарбухехь театрехь суна гина долу халхарш царел хазахийтира суна. Олар цунах. А, балет. Абузар яздеш йолчу книгашна а реза ву со. Амма хьан ала лаьа суна. Ас арабаьккхина болу некъ массо а бусалба къаьмнийн дуьхьа, церан маршонна дуьхьа бара. Амма гӀалаташ девлира дуккха а. Ткъа шу нохчий шаьш ма-хиллара дисна. Диканиг хьалавоккхуш бу а бац шу, вониг чу кхуссуш ор а дац шу. И оьрнаш ца хилча хӀума дацара. Сийлаллин го бан безара аша. Оцу го тӀе дуьххьара хӀара Ӏаш волу Абузар дӀа а хӀоттош. Цхьа хӀума ала луур дара суна. Шемал лелаш бохуш йолчу жайни тӀехь ахь яздина долу и цхьа хӀума ца яздинехь мегар дара. Макка воьдучу хенахь, цу эмкалга хьалаволуш я вахьуш хаац, вахьа а кхетта, халхар хилира цуьнан. Иштта дацара хьуна сан халхар. Делахь иза эза-меза хӀума дара. Дала декъала бойла шу нохчийн къоман некъ. Яккхийла! Яккхийла! Яккхийла, Шемал! Ас кара ма воху, ша кара вайс! Ткъа хӀинца хьо муха мила ву? Ахь хӀун леладо? Сан вайзгӀар ву. Стенна кхайкхина аша? Стенна ца яккхо аша синкъераме? Марша биркоз. Велча а ца вуьту ахь, и сан каравахар тӀехь детташ. Дита иза дицдай. Стом къинтӀера ваьлла хьуна. Ас мегаш бора. Хьо нохчийн юкъа тӀевеача, цхьацца бежаш ца миса схьа а воккху. Ахь лелийнарг хьайна Дала хьабелла хьан некъ бара. Ас лелийнарг сайн некъ бара. Хьо яздархочо Абу-Захар чӀогӀа хестаме дешнаш аьлла цо. Дела реза хила, тхо диц ца дар, дагалацар. Тхан некъ сан Делан юьхьдогӀана лаьцна тӀеман некъ бара. Амма таханлерчу нохчийн некъ Ӏилманца, дешарца, оьздангаллица хила беза. И цхьаъ ду шуна. Вайн нохчашна юкъахь цкъа а ца хилла, осал хӀуманаш даьржина-кх шуна юкъахь. АллахӀа мацалла леш болчу наха тергал ца беш, хьарам, хьанал карадеанчу хӀуманах кураллаш еш, Стигал дицделла, дуьненан бахамна тӀаьхьадевлла лела шу. Ма дерза девлла шу синош. Оьздангаллех, дешараллех шайн гайтӀоьрмаш хьалхаяьккхина лела шу. Ма осал хӀума ду иза. Ма таса дай гӀиллакхаш иштта дӀа. Дай гӀиллакхаш шоьгара дӀадевлча, шу нохчий ма дац. Цхьаъ эр ду ас. Ма дицде шаьш лайна халонаш. Хууш хила шайна динарг. Тидам бен гуш долчунна. Бакъийша дай гӀиллакхаш. Тахана лерчу дуьненахь цул доккха хӀума дац шуна. Дала иманца дерзадойла шу. Дала дукха вахавойла, Абузар. Дала ирс, могашалла лойла хьуна Дала. Хьуна Дала могашалла лацийла. ХӀара илли, ненан, нанна аьлла долу илли, хьан деза де даздеш, оцу чу массарна тхуна хьегна. Йовхалш яц кхерчара цӀе, латийначу кхаа ца елий сирла. Ши гӀуйри са хӀусамехь, бахьийна зезага дуьйжира гӀийла. Нана, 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 нана. Муьлхха некъ бу те хьо лелош берг, муьлхха ков делла хьан уьйла? Муьлхха ницкъ бу те сайга, хӀо? Ирсам ларийна тӀелелла со. Дуьтур дара беран туьйра, безачу доттагӀех дӀакхерлур вара. Воккха хилла са ца туьйсу, даим хьан бер хилла лелар вара со. Нана, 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 нана. Муьлхха некъ бу те хьо лелош берг, муьлхха ков делла хьан уьйла? Муьлхха ницкъ бу те сайга, хӀо? Ирсам ларийна тӀелелла со. Эрна ду ас доху варца, эрна ду дагӀанехь лего дан баьрхи. Шийла ю сан хӀусам товса, менах а хьагина бераш ду гӀийла. Нана, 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 нана. Муьлхха некъ бу те хьо лелош берг, муьлхха ков делла хьан уьйла? Муьлхха ницкъ бу те сайга, хӀо? Ненаца дехаш ю сан бералла. Нана, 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 нана. декъачу сан бералла. ХӀара санна йолчу меттехь диканиг гӀур дика хиллехь, диканиг гӀур дика ца хиллехь, диканиг гӀур къастош хилла. Кхузахь дийцинарш сатарх дерриге а суна кхочуш дац. Уьш дӀадерш суна кхин гӀуллакх дика дан делча, дика хир дара аьлла ду. ШолгӀа, ас динарг кӀезиг ду, ас динарг дина хир дацара. Сол хьалха кхин баккхий яздархой ца хиллехь, тӀаккха вайн Ӏилманчаш, историкаш ца хиллехь, вайн халкъ ца хиллехь. Цхьаболу яздархой шайн лаккхара похӀма долуш, талант йолуш, кхоллуш бу. Цара атта бо болх, атта язбо царна. Со и талант йолуш хилла яздархо вац. Со замано кхоьллина ву со. Аша дӀа вайлича массарна а хууш хуьлу. Халкъана тӀе цхьа бохам беача, и халкъе тӀехӀоьттуш, и шен къам, я шайн къоман кӀентий, йоӀарий зуьйш хуьлу иза бохамо. Оцу и халкъ маьрша, токхе дехачу хенахь, нахана къонахой бу моьттинарш. Нах, царна хьалха шузза йоккхуш лаьттина цхьаболу нах, и хало тӀехӀоьттича, иза доьналлех бохий, тӀеюьйуш хуьлу. Адамана мичахь бу ца хууш, латта охуш, даьхни кхобуш, кхечахьа, кхечахьа пхьераш а хилла, нах царах пачхьалкх дейталаш, полководцаш кхин-кхин хуьлуш хуьлу. Диканаш гучубоху и хало тӀееача, вонаш гучубоху иштта литкъа. Дуккха а къонахой байа а бойуш, и хало тӀееача, талла хуьлуш. Кхин кхолла а вара. Вай Сибрех дале, хӀинца сан хеначарна дагадогӀу ду вай къам махках даккхий. Сан хенарчара дукха сатийсинера цхьацца некъаш схьа а лаьцна, сан цхьана стихотворенех ма-аллара. Хьехархо хила луург вара, лор хила луург вара, яздархо хила луург вара, кхин, кхин, кхин сатийсаш бара. И тхан сатийсамаш вай махках дахар ву, хӀетта хилла иза трагедия сан. Уьш дӀабехара уьш. И шайн сатийсамаш лаьттах бахьанаш бу оцу хенахь, белларш бу. И шайн сатийсамаш кхочушбан аьтту а ца хьалха кхечу новкъа бахьанаш бу. Хийла воккха Ӏилманча хин верг, кхечу агӀор дӀавахана аьтту ца хьалха, я яздархо хин верг, я кхин, кхин. Жима волуш ас сатийсинарг хӀун дара? Хьехархо хилар, и дара ас сатийсинарг. Бераш Ӏамор, каьппа цхьана школехь. Амма халкъана и бала беача, кхечу агӀор амал и дӀайирзина санна иза. Эцу вайн халкъ тӀехь латто харцо иза гуш яра массарна. Истори баьхкинера, къам сийсаз динера, ца деш хӀума а дацара. И Ӏаткъар, и Ӏаткъар суна а Ӏаткъар, и кхечарна а Ӏаткъар и. Так. И къийсам аса болуш, и Сталин волахьара ю, 51-гӀа шарахь. И кехаташ яздеш. Йо, истори толлу бохуш, и статьяш яздеш, уьш Москвахь кхоьхьуьйтуш, цара мичахь туху. Ас хӀун язъе ю, ворхӀ классный образование яцара. Я мотт ца хьара, я кхин ца хьара, сайн ницкъ кхочур лела. Эххар литература эцу агӀор а лелий, историк а, ткъа суна дагахь доцург хӀума. И къоман и трагеди ю сох, и яздархо муьлхха вина, и трагедича вина сох. Кхин хир волуш вацара. ТӀаккха и книгаш яздар, и ма хала дацара, араяха хала дара уьш, шена массарна а хаьаш ду кхузахь. И массара а юьйцуш йолу и еха буьйсанаш, цунна хӀетахь дуьне гур дацара, и цхьа кхо стаг ца хиллехьара. Эцу издательстван коьрта редактор Дифаев Ваха, цунна рецензеш яздина кху чохь Ӏаш волу Туркаев Хьасан, Дала гечдойла, дӀакхелхина Сулаев Мухьаммад, цунна дуьнегарна бехке хӀуш кхоъ ву. ТӀаккха къонахалла а, тхан халкъ а, мохк безар, харцо ца езар иштта. И шолгӀа лаьмнашкахь 31 шарахь издательстве Ӏийса. И ца яьккхий, ца деш хӀума а ца дисира. Эс тӀехь суна гӀо дина бу. И мага ма е аьлла шайна тӀедиллича, бакъдерг олуш чекхбевлла. Ахмадов Яуз, Ахмадов Шарпудин, историк. Дала гечдойла, хеназа дӀакхелхина Исраил ТӀаус. Кху чохь къамел дина Гайтукаев Казбек, Мунаев ИсмаӀал, Гадаев Ваха. Сан накъостий яздархой Шайхиев Ӏалавадди, Осмаев Асланбек, Саракаев Хьамзат, Гафаев Ӏабдул, даже Литвахь болх беш хилла волу Дадаев Хьасайн. И книгаш араялийта шайн ницкъ кхочу эс тӀехь дакъа лоцуш хилла бу правленин членаш хилла болу Эльсункаев Шайхи, Ахматова Раиса, Боков Ахьмад, Делихан Гагиев. Суна цхьа морально массо а поддержка дина бу уьш. Обком балхахь волушехь Нашхоев Руслан. Издательстван директор вара Зейтов Хьажбикар, Дала гечдойла цунна. Эцу ша веанчу дийнахь дуьйна и сан книга араяккха гӀерташ, суна гӀо дан гӀерташ, чекхвелира иза. Уьш цӀераш яха дуккха а бу. И книга суна язлур яцара, бӀеннаш нахера, зударшкара соьга кехаташ догӀуш ца хиллехь. КӀадвелла, цкъацкъа и къонахалла бохург лаьцна ма леста иза. Со кӀадвеллачу хенахь нахера догӀу кехаташ дог вай ирхӀоттайо сан. Халкъана уьш еза хилча язйора ас. И книгаш дуьнен тӀе йовлар бехке ас цӀераш яьккхинарш бу, и соьга кехаташ даккхийтинарш бу, уьш езаш а, и истори йовза лууш хилла халкъ ду. Иза юкъахь сан кӀезиг дакъа ду, халкъ гӀуллакх ду иза. Халкъ гӀуллакх ду иза. Тахана хӀо халкъ хенахь хӀо цӀенза ю вайн тахана, хийла ю вайн. Дела гуш ву, шуна сайх бала ца виъна суна, хӀара гӀуллакх вовшах ца виъна суна. Аша схьабаьккхина ког, аша динарг халкъан дуьхьа лору ас. Вайн ерриг культура дуьхьа лору ас. Оцу веза хила волчу Дала, хӀара де бахьана долуш, схьабаьккхина ког, дӀабаьккхина ког, Дала шена дуьхьа бойла шу. Дала вайн къоман дуьхьа, вайн Шуна дан деза дарс а, дарс а! Вежарийн дуьхьа. Кегийчу Маликин дуьхьа. Цу сийлахь бекхаман новкъахь АллахӀ Дала ларвелла со къийсачу цаьргах, къизалло. Къизалло. Къизалла дуьхьа. Къизалла. Тарасовка! Эй, Делахь, комендант, и газ де ю аьлла ца ваьхьа. Комендант, вай, уьш цхьаболуш ма дийца. Нохчий акха нах бу, нохчаш стаг ве, адам цӀий молу, къиза нах бу, болх бан лууш бац. Вай, комендант, комендант, барбази. Вай, хӀорш-м дика бу, ма комендант. Вай, сакхача болу хӀинца. Ши божал тохина. Эцу лаьцна хилла, пхи ялшара дӀакхоьссина хилла, плотина, цхьана шара йина чекхъяьккхи. Широкая страна моя родная. ДӀаваха мегар дуй? Мегар дац. Ваха. Где-то вон ищи человек. Шолоховс, нохчийн ДегӀастан бохийна шена хезча аьлла: Кавказ, хӀун Кавказ ю, нохчи ца хилча, хьо нохчи вац. Доьху шуьга. ДӀадола! Нохчийчохь гӀаттам болабараллца доьзна долу дӀакхалхар сихонца чекхдаккха, шайн ма-кхоччу чӀагӀде, Петр бохо дӀакхалхар болу хаамаш боьху. ХӀун хьал ду Нохчийчохь? Тийна дуй? Мичахь бу сан кӀентий? Сан дега йовхо? Юьртахой, дозалла. Уьш бара сан ворхӀ хилла безарш. Даймахках со воккхуш ву. Сайн кӀентан кистех со къастуш ву. Сан неӀарш ахкур яц хӀинца сан кӀенташца цхьаьна. ХӀокху дуьнен чохь цхьа а къам дац шуна нохчалла оьзда къам. ХӀокху дуьнен чохь цхьана а къоман яц шуна нохчийн зуда санна маьрша зуда. Шена ма-луъу забарш а йийр ду, бегаш а бийр бу, амма осал ер яц. Шен вира гӀалат долуьйтур дац. Вай цара Хьан даймохк бу гергара нах. Вежарий, хьуна карор ду хьан ирс, хьоьгара лахлур ду. Азо, собар! Собар, хьо бакъ вира. Сан даймохк бу, кхетта бу. Вежарий бу, гергара нах бу. Уьш хьуна бойза паьрва чӀогӀа ларалур ду. Уьш хьуна тӀаьхьа хьоьга хьан элица нах бахкийта кечбелла Ӏаш бу, ткъа шу иштта муьлхха дӀадоьлхуш. Анзор, иза бакъ ду. Сан даймохк бу, кхетта бу. Амма хьан иза дӀайигахь, сан дуьне кхетта шийла ю, сан ду кхетта. Дела ву гуш. Ца воху со гӀиллакх. Ца догӀу къамел сан вери деана ма веш вазо со воху. Хьайн иза еза боху. Хьан и оцу кхин дац боху. Вай хьуна хӀун ца го цуьнан даго ло бан? ХӀан, хьуна ца еза иза. Я хьайн уллохь хилчахьана, хьо сан барт хилчахьана, и бала хилча мегаш ву хьо. Дела ву ца доггуш. Со бахьана, со зор ма дац цуьнан. Дела ву къегуш. Ма бола, пардам. Ас баккхастар ма вац. Дела, со ца оьшу. Дела бу деш, ас бакъдерг ма ала. Ас хӀун до? Хьо йоцчу дуьненах. ХӀун до? Болам хьалйоккху. Нах йисана йоккхуш! ГӀар ву! Белла кӀезиг бохуш! Вер ву хьан вара гӀар! Кошах! КӀезиг дайина шу! Новкъарло ду шуна! Хьажа, ма дий! Дала эшалла дукха вахойла шун, доьзалхо. Вайна иза хан яла хан ю, сатосуш вай новкъа довла дезаш ду, некъ хала а бу. Аша жима садакъа хӀун дара те? Делахь, суна-м сан вордан тӀехь шетар дац. ЮргӀа ду чекх седар кегуш, догӀа дагӀа деза ца. Стигал кӀелла цо. ДогӀа дагӀахь лийча ийна вай догӀа дай. Кхана дуьйна дӀа доллуш ненаш йохур ду вай. Жигирхой, кӀант вича, ден керлуш Ӏедал дара вай дай. Дас олура цуьнга: тахана дуьйна кху дуьненахь хьан верас ву со. Дика-вонехь хьуна уллохь хӀотта а, Делан лаамца дуьненан рицкъ хьуна латто а. Нагахь санна дай лаьтта сий деш, да-нана, ненан мотт, оьздангалла ларъеш, бакъонца, нийсонца хьо вахахь, амма сайн когаш кӀелхьара Ӏаьржа латта а, коьрта оьгӀлара сийна стигланаш, оцу кхерчара сийлахь цӀе а теш хӀоттош ас дуй боо хьуна, хьалхара мостагӀа хила. Нагахь санна эхьечу, меттазчу, нахана бохамечу новкъа хьо хӀоттахь, иштта алара дас дуьнен чу ваьлла шен кӀанте. Бакъонца хьан денош дагардеш ду хьуна, совнаха хан яккха йиш йолуш вац хьуна. Ӏамала даьккхина, ва деза ду хьуна, хьайн денош лардела, я ибн Адам. Валар ду массарна, къематде вуьтур вац хьо цӀе баккхийлала, я ибн Адам. Ай, Ӏодика е шайн дайнех. Дика ю! Церан бос! Хила ма янцара! Реза беш боцуш! Реза боцчарна реза боцурш бара, хӀинца реза бу! Дийца мегар ду, дийцала. Оцу дӀакхелхаш болчу нохчашна юкъахь цхьа къена стаг ву хьан ворсунца. Ялуш ву со хьан ворсунца. ХӀун вер? Цуьнан йоӀ ялуш ву со, кхетий? Доцца аьлча, царна ца лаьа дӀакхалха. ДӀакхалха ца лаьа? ДӀакхалха ца лаьа? Ца лаьа хьан ворсунца хиларг. Цо ша ма эр дацара, амма оха мехлоша массара а тоьшалла дийр ду шуна. И цхьана тайпана новкъа стаг вац. Ас доьху хьан. ЦӀа вита хьайса. Испискаш юкъахь бахана цӀа битта, сайн ницкъ кхаьчна шу дерш. Йо, ас стен йоху, ай, цхьа йоӀ йоцург кхин хӀума ма дац цунна. Яхийта хан яц цхьа йоций. И хӀун къамел ду? Со хьал тӀе гӀуллакх дахьаш веана, къа хан яц. Муха хӀутту хьо? Делахь вай вешачара дуьхкина-кх. Ямартло йина-кх вайчара. Къинхетам боцуш ам хиттина-кх вайчара. Реза бац вай. Цхьаммо вай даьхкина цӀеной оькъуш тӀехь шайн рузбаш юхур ю. Вай шайн юхур ю. Ткъа и цхьаъ долуш хуьлу ткъа дуьненан рицкъ. Вай юхадахка деза. Хьаьжча шо-шо ма еяла ахь, Сурхо. Вай вешан мах дӀатесна дӀадоьлху, дала доьлхуш дац вай цига. Дисдоьлху. Вай доьлхуш дӀакхача деза вай, вешан тайпа, вешан къам лардархьама. Керла хӀун де деза, тӀедеанарг дагара ца деш. Буьйсанна беттахь хьо долуш, и цӀехьа гӀеттар ву хьуна тӀе сихвелла. Къийсича къематдийнахь дуьненахь чекхваьлла. Веана ша тӀекхаччалц хьуна буьйцур бу. Вай дуьне сел доккха, сел хаза кхоьллина. И дуьне дуьззина, ирс-марзо кхоьллина. Цу ирсал, марзонал къамел кхоьллина. Ирсане Эй, безам Делера бу, ца безам иблисера. Хьо Дала декъала войла. Хьо хьенан ю, мичара ю диц ма дайта цхьанне, дӀайола. Собар де, бусалбанаш, доху ма дохуш. База хьаьжа дагар вай. Хан зама дӀайо хьуна. Вайн синош, шен махка сагатдеш, сатуьйсуш дӀакхаьчча хир ду. Хан зама дӀайо хьуна. Вайн дайша хӀоттийча, Ӏайо. Нохчийн нахах вара дика дӀадоьду, зезалан доцуш, дика дӀадоьду нохчийн нахах вара. Хьалха дуьйна схьа деза лоруш хилла вай махкахь паргӀатоне декаш долу комадур аз. Сирлачу безамо мехкарий кийрара, эшарийн аз гӀаттадора, стигалахь ловш доьду оьгӀазар санна, мерзачу безамах кийрара дог къаьстича, йочур ша хилий, йолхура эшарийн аз. Дуккхачу юьртахочух кхойкхучу орцане кхаьчна. Харцо тоьлла йоьдучу метте и харцо эшийна, лур вуьйлура со. Валал воцчу хенахь дех-ненах вела со. Валал воцчу хенахь нийсархойх вела со. Юьртаршна мостагӀашна юьртахь ца веза, юьртарш цхьамма махках вала аьлла, валанца ца ваьлла, сайн талхах вела со. Шуна тӀевеана со, хӀай юьртара кӀентий. Суна ма везара шух тешаме ван верг. Хьан шен махкахь халонаш лайна, тӀейоьцура вай иза, безам лоруш, диканиг ларарца, хезна дош олуш. Тешаме накъостий, аша хьуна беза. Бохь лекха тӀулг бӀов, хӀара еза хьуна, вехар ву, ваша хилла, цхьа кӀелахь кхуьнца. Сий ма ду, тӀехь ма ю, йист йоцу хӀинца. Дика тӀера гӀаш санна май дукха деса. Хенан лекха, гаонда, и дика деса. Орамаш дӀа ма ду, лаьттах дӀадовлуш. Дехар ду вай кӀентий, стомалех ца довлуш. Хьуьнчу даьӀахь, суьйралчу маларца, мерзачу шуьнехь, мерза са вакъуьйраш, дуьззина кӀира даьккхира, да воцчу цу кӀанта, лур йолчу цу кӀантаца. Хьаьхь кхин чу яха, цу хьеший оточу, жерочу кӀентан и веза. Дас-м зудчух санна, дагара хаийта соьга хьан доттагӀчо. Ели со хьо цуьнан ямартонах. Эхь тохам хир бу хьуна. Ахь доттагӀа ца вехь. Хьо тӀе кеста ву ларъераш дийца. Астор вай шина. Соц цу мерехь. Хьал-хьаший гуш болчу Ӏарагачу торах. моей, чо меца берзалой, сан цхьаъ бен вац, ВатӀан дархо яхачу кхуза. Накъост ма ю, чо меца берзалой, цуьнан турпал болуш сан аьлча йожараш. Накъост ма ю, бос Ӏаьржа пхьарнаш, цуьнан тилла бӀаьргаш сан аьлча мераш. Хьуна ма моттара, йисина стигланаш лехаш тӀейохур ю. Ма хаза кӀентий. Дика къонах вела аьлла, и юьхьна Ӏуьйре. Ма хаза вайн кӀентий. Дика къонах вела аьлла, и Ӏаьржа суьйре. Генашера заманахь нохчийн дахарехь хилла жоргийн ловзарш. Жоргаш ловзаршкахь, синкъерамашкахь, белхешкахь нехан самукъа доккхуш хилла, царна юкъахь лелаш долу и цхьадолу вон хӀуманаш дуй, уьш емал деш хилла. Жоргаш емал йинчу хилланче, малонче, Ӏаьрбачуьнга салам куьг луш ца ло, нагахь иштта нисвеллачу наха юкъара эккхош хилла. Ӏаьржа Ӏовд, гуьржера леш, индера чай, хьерий даьтта, дакъине йоь, шехара кортош. Хьуьнар как мел, дин хьалха баьлла. Царах шовхалла шен гӀоьнча вир ву. Дин тӀаьхьа веана, шен тӀехь а, шен тӀехь Стигалца йозуш, ламанца керташ, догӀана язделла мохк-малх санна, шена кӀур гӀаттийна, Ӏаьржа кӀур гӀаттийна, дерг ойх къаьстан, хьалха бохуш бу шен меттиг. Ассаламу Ӏалайкум, ватархой, ваша вал. Вай воккха эли, мацбелла боху, айсина хӀоттадой гӀелделла доху. Шаьш боху хаийта, со хьалавайта. Тешаме йолчу кӀанте Ӏуьнар каднал боху сан дас. Зуда тешаме йолчу кӀантана хаам йиллина со зуда ю шуна сан царах шовхалла. Хьуьнар кадмел, со суд хьарам хилча. ЙогӀу ю шуна и толла тагӀалташ, тийсина ю шуна и къомал кӀиргаш. ХӀоттийна лаьтта, кхо ког лекха. Зуда тешаме йоьлла кадмал ца воллу со, Зайд Шамил. КӀентаца марзонна дӀавахав со. Шу кӀентий дехийла, кӀентий дай дехийла. Дера дезар, хьо дукха е. Амин, амин. Суна хета цу тархойн кӀанташ хьийзош, и зайца Шихмирза. Юхура ас сихонца цхьаьна и божарийн бедарш. Бужар, Расхан, Шихмирзин дуьйна. Хьо вуьйцуш вахийша, хьуна ма моьттара, хьекъало вина хьо сайца Шихмирза ву. Хьо эли ловзарга хьо веача, хьуна ма моьттара, хьо эли санна, веза къонах ву. Акхаршна юкъахь сирсай санна, мехкаршна юкъахь оьздангалла гӀараяьлла, Шихмирзин хьоме нускал тешаме дуйла ца таьӀара. Ас гойтур ю хьуна цуьнан бора кӀажарш. Хьо хьожуш хилалахь, хьекъал долчу тархо. Дагнар ма вац, Дела кӀант! Ӏуьргар ма дала и пхьу къе! Керста-йистехь лаьтташ йолчу Дади-Юьртан гобай, кху юьртарчу бахархошна тӀедожаде юьртах валлар. Нагахь дуьхьал ваьлча, хьанзанаш тӀе къинеш чекхдовла. Ялх кабардинский роти, ворхӀ гӀалгӀашти, дешна батан хьалха таьӀар бу вуьшта могӀанашти. Шен урамаш, хӀокху йоцу хийца кху дийнахь вайн бешан барин хьомсарш, несарий, марзо тӀех йоцуш, хилла кху дийнахь. Хилла догӀалаш дийначу вайн юьрте, нанас кхайкха, йолх бераш хилар ду шуна. Вайн Вайн деза хьомсара мехкарий, шайна-шайна боху цӀераш етташ, вайга хьуьйсуш бу шуна. Дегор вай кӀентий тӀаьхьа мохкий, бохор вай кӀентий сий доцу и мохкий. Юкъара вала луучун вала хург ду шуна, цхьа лап луучун лап беттий шуна. Даршций, саьрдаршций, хьамдаш йолу деш болу тӀом тӀеӀанош луьйр бара. Нохчий, тӀаьхьара шаьш кӀелбита бохкийла хиъча, вай салташ дагуш, шайн зударий бераш дойура. Масех зуда саьрдарш карахь, вай салташ тӀе а лаьцна, хьамдаш тӀехь хӀаллакьхилар. Ткъа инзаре къематдийнахь. ХӀун ду, салтий? Валлахь! Вали, хьалха-м кхера а кхоьрура. Ткъа хӀинца Деле дара цига. Схьадийхар ду-кх. Къизош цкъа вац. Дукха ду къизош. Дазделларш. ХӀун къинош ду уьш? Охо, къинош. Сан тӀамехь гӀуллакх деш волу шен эскарехь, хӀай Дела, хӀо дуьйна айса мел лайнарг, собахь кхин болчарна мел лайнарг, иштта даьккхича, цхьа а жоьжахати ца оьшу. Аса боху, бес-бесара къаьмнийн, меттанийн Ӏадатийн оьгӀаз хӀокху массо а къаьмнашна юкъехь юкъара цхьа хӀума ду. Оьзда бацар, акха хилар, ткъа сабарш хир вац, цхьанна нохчийчу чохь са а долуш, са ма дайта церан, синтем байа церан, хьаьхий йоге церан хьаннаш, хӀаллакде ялташ, тӀе ца тапа тӀулге бенах, масал байа уьш, хьагал байа. Воккхачу баа, шен тӀехьа хӀума цхьаннах къинхетам ца беш. Сан Дала со мел динарг, законца дуьстина динехь, я шегара динехь царна юкъахь цхьа а башхалла яц. Дерриге цуьнан ду, цуьнан карахь ду тоар, ца тоар, вер, ца вер. Ас дин чохь, ас леррина чохь оллуш ду сан дахар. Нагахь санна хӀокху лаьттан мотт а хилла, хаттар дича, хӀун деана хьуна тӀеманаш аьлла, хӀара латта декалур дара. Беллачий, байлахь бисинчу берий, шаьш бисинчу зударий, цхьа а тайпа динах доцуш шайн махка даьхна къаьмнийн къинойн, адам кезарий, цуьнца дика хилар бен и доккха декхар дац, хӀокху дуьнен тӀехь адам хьалха хӀоьттина. Цундела цхьанна бакъо яц, гуш лаьтташ я зулам дан шайн вежарш. Ирсачу къийсамехь тхан дегнаш дахчош, тхо майра кхиъна хьомсара лаьмнаш. Яхначу кху дийнахь герзаца къастара, хӀунда шу дика лур дац дай ларбина лаьмнаш. шен тӀера кехат дӀа а даккхий, цунна меттана довх аьлла, и кехат дийла. И шиш хьайн тӀармаг чу а дилли, а волу. Ва да, дай! Цара хӀун дуьйцура? Вай шайна боху ду, хӀа? Вай законаш дац, Ӏадаташ дац, хӀа? ХӀара сан кӀелаш дийна пачхьалкхан догӀуш хетарий хьо? Шен Ӏедал, шен паччахь. Шен шпионаш болуш. Борзи газет хьан сатарло аьлла, ши-кхаа дийнахь цхьана кӀирнах сатоӀа, тӀаккха цхьа дийр ду хьан сатасехь. ДоттагӀа коьрте Ӏаш, моттагӀа когашка хьожуш. Аса мач, хьажал, мамочка. Ца мачка. Мам, А, ма! ХӀара! А, липчик, хӀа, иштта хьала. Ва, собар де, собар де! Собар! Цуьнан, цуьнан, а! Наливай чайханчик чаю, это крепкого вина. Я вам музыку сыграю, здесь всем нравится она. На востоке, на востоке, что за небо без луны? На востоке, на востоке, что за жизнь без чайханы? Что за жизнь без чайханы? Оцу передача вайна шуна йовзуьйтур ю говза хӀуманаш дигар-гӀо Лутфи Бабаев, цо говза хӀуманах лаьцна, цо туькхуш хаза хӀуманах лаьцна вай шуна дуьйцур ду. Цу тӀе вай кест-кеста кехаташ до. Шуьгара ма ца диннаш юкъа юкъа яц бохуш. Цундела цара дуьхьал жоп луш, оха телепередача вайна шуна цара жоп луш, Бабаев дуьйцур мел мел ву. Следователь ву ваша, экономист, лор, ва бухгалтер, вай Дела, хьо Ӏанах дера хин хьо. Хьо оьш хьо дийца. Йо, искусство юхкуш. Ас 10 сутка тоьхна таӀийна дӀа чу вуллур ву иза. Дац, иштта закон! Иза лахарна 15 сутка тухуш. Иштта мел лохуш верг, ас чу валлахь верг. Куц юхка мал дӀакъовлур бац, со реза не горит. ГӀаттам тахана була беза. Вай, стен доьху шу дахмоне? Микрорайоне хьастал. Динах айса дина довх шийла хиш ду. хенахь. Вай, хьуна гира? ХӀа, гой хьуна, цхьана хӀуманна реза ма вацара и. Со кхайкхича дуьхьал виса ца хилира. Хьажахь, хьажахь, хӀара кхозлагӀа вуьсу Юсуп дуьхьал луучу хенахь. Хьажахь, соьга виса лууш вац. Гуттар шиъ и фонарь хоьттуш ду. Сийсаз чӀогӀа дехар. Ай, Дела дац, стена реза вац, стена реза вац, боху. А хӀун аьлла хаьий хьуна цо, а? Хаьа. Муха? Назарех лаьцна. Вай, хьажахь, хӀаъ, бакъ ю, вай, хьажахь, хьажахь, шайн лаамехь Ӏайта боху, муха хета хьуна? А, тамашийна ду, неӀна дан деза цуьнан. Махкам, хьо дуьне гина стаг вара сан. Вай, ара, хӀун де вай? Ас хӀунда олу иза? ДӀо Ӏаш прокурор бажа цунна закъош дайга дойс. Аса басте дукха законаш кегийна, амма вай ма карьерзо закон карийна дац. Вайна веза вешан, хӀун эр ду цуьнга, бахамах лаьцна мухӀли? Со массо а берийн цӀонгеш хӀокху чохь хедийна ду боху. ТӀаккха, хӀара вай нана санна бохуш дера, цхьа министерство ма яц, яций? ТӀаккха арз дан меттиг яц, яций? Яц. Цу де вай да, лом Ӏазим де денкин, цуьнгара хьай зуда лар яри, ала йиш яц. ХӀун а дидицин амал хийца хьовса. Эй, вай, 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 вай! Мамочка! Вот ман даька, ман хи деза, ман хи даька деза. Мамочка, ма, да, хьажал сама. Мамочка! Слышишь? А, мамочка, хӀара. Бер дара, бераш фигура талхарна ца кхера. Тхан сасамаш, давай, Со кхетта, бераш, со кхетта. Баркалла, Ӏийла шу. санна, къийчу гӀаланах дорца. В течение двух недель каждый вечер артисты из Чечено-Ингушетии выходили на сцену МХАТа. Прославленный театр предоставил им свои подмостки. Семь спектаклей. И хотя все уже играны на зрителей, здесь, в Москве, каждый из них становился своего рода премьерой. Не будет преувеличением, если сказать, что гастроли Чечено-Ингушского театра в Москве в июле 1984 года стали подлинным событием для всей театральной общественности. Мы не просто узнали новый коллектив, который давно не был в Москве, не просто увидели труппу, две труппы, чеченскую, ингушскую, замечательно выращенные двумя главными режиссёрами, Салцаевым и Хакишевым, но мы увидели театр, активно ищущий в самых разных направлениях. Бесспорно, два спектакля стали такими кульминациями гастролей. Для чеченской труппы это «Из тьмы веков». Нохчех лела мехкарий дезде. О, вай, и суна цкъа а дийцалур дац. Йо, Дела, буьрса хиш ахь къарделахь, беццай малхе ахь латтаделахь. Сан Дела, ма дарра моьтту хьуна, хьуна гиний хьан цигахь дерг? Мехкарий махке! Калой и Зору живут в горном ауле, где мало земли и счастья, и много несправедливости и горя. Однако есть у них то, что помогает им преодолеть все препятствия. О силе всепобеждающей любви повествует этот спектакль. Церан ницкъ болу исбаьхьа зуда паччахь. Озаш ма гӀетта хӀинца Ӏаш шу ша паччахьаллица гӀаттехь ю моьттуш. Муха ю ахь лаьцна? Ма дийцира хьуна шен? Дийцира, и лаьттара мехкарий паччахьашна юккъехь. И балийра цунна цхьа эргӀа дина. Второй спектакль, который мне представляется весьма существенным для работы этого коллектива, это «Ревизор». Пьеса, которая, казалось бы, хорошо известна русскому зрителю, прозвучала необыкновенно свежо, рассказала о трагикомедии российской жизни прошлого столетия и в то же время затронула в каждом из нас какие-то душевные струны, о которых мы прежде и не ведали. Цигара стаг йоьллар. Номер 6, Роберт. Веш тхо вадар бахар яз, яз билла. Сама театральный директор. А, воша, боккъал язъелара ас хьуна. Мега язъелара ас хьуна, лай. Чиг давхай, чан сара язри. Шен ма вар тек вяккхар. Шен ма вар ама яккхари. Ай, ил Ӏаламат атта хьалелса. Сум майор Брамбилов цӀераз мел дар сада йозуш. Московский телеграф. Фрегат «Надежда». Что такое дальше? Господа! Господа! Харбуз! Туммах бо харбуз. Суппа! Яш! Притчер! Нор Ӏелдича. Эй, Ӏилмаш кхайочуш йоцуш. Сом хьара ден хул сакъерзамашка. Чигаш ваша хатха, вистех карт лозур. КӀед мел чӀогӀа. ХӀун дийца? Къонах лан вуй те? Элашна юкъехь, элаш паччахьна юкъехь. Кхузара цхьана вистхила хуьлу. Ма муьтӀахь нах ду вай, тамай. Сан Ӏалду вер вуй хаар кхин суна. ХӀун боху вай? Эй, мичара ву? Кхин а ду. Я юхучун, я дӀаяхча де дац хьуна. ХӀара кӀант, со мутушан тӀехь хьал, лан веза. ХӀара зударех тешна ма ди. Ледар маӀа. Ледар Ӏийр вац со. МаӀа е, ледар маӀа е. Хьайн нанас бохучуьнга лаьа ду. Цу вониг хьоьхур ма дац. Мичара, дерриг чӀогӀа кхеташ стаг. Со Дала дуьйцу ваьлчахьана, цул кхеташ стаг къонахчун еана гина яц суна. ХӀунда самхьаш доцург дийца хьуна? Эй, кӀант! Шен, со, со, шен! Хьо леш вай, балахь! Зуда ма йо, йоцчу елар сан аьннарг, а? Э, нана! Э! Вай стенна стиха вина? Мича дикане кхача я? Вай стенна стиха хьава? Вай, вай, битӀа, из дӀагӀур вара шен балгӀа. Ала! Вай, вай, хӀун гӀовгӀанаш ю цигахь еш, е? Венури дай, хӀунда хӀинца меттиг йора, я шу кертара кхо зуда ю. Шу нани, хьан зудий, хьан вешин зудий. Эй, Адам, Илбаш! Хьан я дой? ХӀун баха, вай зударий къамел дийца дитар тхо. Шуьга шайн зударийнаг паргӀатехь, хьан вац чохь дийцина валла со. ХӀин мича хуур ду кхин шуна? Аш чам байре, гӀовгӀанаш схьавцаелларий шуьга? Ай, эларе, элар, хӀун галдаьлла? Ткъа со, тхом дас гӀовгӀанаш, хай хабарш дийца. Хабар дийца йиш яц дий. ХӀа. ЛадогӀа, нагахь сан лоху деш долу къамел хьайн новкъа делахь, дӀо урамехь. ХӀа, урамехь. ДӀасаси хьайн бат, а? ДӀасас. Чам дойр ду эларий шуьга? Вай, эларе, эларе. ХӀа, хӀа, яла хьайн, ца буху. Ас аьлларг аша ца дийца. Юха ца йоху дика соьга ма догӀаш. Юха яла ас ма гитар дац шуна. Хьан яла дац? ХӀун дика меттиг йогӀур яц хьуна? Хьан яла? Хьан яла дац хьайна? И Дела теш волуш. И сица кӀанта теш волуш. Дела мукъалахь. Теш волуш. ХӀара массо а эла теш волуш. Хьо, сайн зуда, муьтий йоӀ цецбийга. Нахана хьанал йина, сайн хьарам йина ас и йийцира. И Дела теш волуш. И сица кӀанта теш волуш. И лаьцна ши зуда теш волуш. ХӀара массо а эла теш волуш. Хьо, сайн вешин зуда. Бахтара йоӀ Заббари. Хьайн цӀе хьайла, и бӀе цӀе тесна. Нахана хьанал йина, сайн вешин мутушан хьарам йина ас. Ӏедале зуда, чусхи йохь хӀусам, эзар тӀе хьаяла, эзар тӀе тасар, нахана хьалале, хьайга батин хьарабира. Назад! И забар дерина нагахь санна цо шу хӀинца тӀе ца дахахь. ХӀун забар? ХӀан, зударий, тӀингаш бекъуге. Даде, карахдер дацара хьо йоӀ стаг йита. Зулдер йита ца ца ваьлла йитих. Вай, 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 вай. Босса бета халпара. Хьо йо, хьуна тӀехь хилча, хилчул тӀом, хуьйцуш ю, хӀума бен тилар тай ца дойт. Сан деде вай дукха ницкъ цуьнга йогӀуш ю. Хера до яц, баго къаьстина чӀогӀа къаьстина хьа. Нагахь зуда ялоза ца волу сунна оьшур ю хӀуна. Жал я, жал. Э, зуда. Хьо сан нана елахь, нехан зуда ей! Хьо керта оьзда йоцу бан соьга ца веха, кхин а ял тило е? Бахьа хьо кхин дохко ваьккхина хьо. Вай! Хьо йохуш Ӏа е? Хьан саг до, ас йохуш веана? Ахь хӀума ца ена, Удал. Хьайн ламаз Ӏамор ахь. Со хӀинца сайн майрачун мутушан тӀехь ву, со юха ян. Сел Ӏовдал воцу со и дан мегар. Амма хьо схьайогӀу со бохкур вуй хала. Ас и дийр соьца ду хьуна, со и дийр ду хьуна. Хьуна дика хир яц. Хьавелан хьайна стол бакъ дела вано. Дела и ца ийца, кхин хӀун ийца яра, а, а? Ва! Ва! Со кхабетар цхьа а вуй кхузахь, со. Ву хьайвал. Шек дӀа ма яла, шек дӀа ма яла, хӀусам. ХӀо хьайн Ӏовдалчу кӀентан да санна волу къонах урамий йолуш а иттех карор ву. Ю ма ваьлла. Валла, билла, хьан мотт бацара хӀума дика. Хьо бахьана дера вела со. Оццул висте сайн зудчух. Э, бӀаьрг ма хила, сунна ма хила. Вай, ма яхи, да, ца ма йоьду, хан йолуш яцара. Зудче маре йоьду хан йоцуш, хан хуьлуш яц. Хьайн церан маре де. Вай, со маре е. Валлахь, тӀаэца со. Эй, Дрюх, хӀума чӀогӀа хуьлу. ХӀан-хӀа, ца бахара. Цу шиннал хьалха бахара аса. Дела Къуръан вара вокху дӀа Ӏам гулбелла меттиг ховш бу йо. Ца гара бара со. ХӀунда боху ахь? Цхьанна дара ма ца хета хьуна со. Хас Дела Къуръан вара кху суна ма. Ша ма яхийтахьара бахар дацариг, кхин стенга йоьду бахариг дуьйцуш дер дац. Эла Къуръан, мича яхийта? ХӀай, и битина дӀабахийта ша ма бара, дӀа хӀунда бара? Битина дӀабахийта ша, дӀа! ДӀа! Дуьйна дӀа мичара Ӏа ду ма хаьа сан суна, амма йита ма Мухтара йитара, аша а. Ой, цо муха йита сан? Валалуш! Этош! Нахана хьанал еш! Хьуна Ӏарам еш! ХӀунда бахьа? Нахана хьанал еш, суна Ӏарам еш! Дела Къуръан вара, хьо баш воккхал оьшуш хӀума а дац хьуна. Хьуна бакъдерг деза, хьоьца баш товш хӀума а яцара хьуна. Со хӀун бахара хаьий хьуна? Цу Дела Къуръан вара бахара, хьо санна йолу аьлча, хьо санна болу къонах, урамехь йолча иттех шена карор бу. Да, дӀаяхале, иттех минот хьалха бахара. Хьо дӀакхача, иттех минот хьалха яхара. А, дӀавала. Сан цӀа яьлла. ДӀавала, хӀунда дуьйцу Делан дуьхьа? Цуьнан мичахь ду кхузахь цӀа? Вай гӀар бу. А, тррр, астагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ. Имма алалахь, Делан дуьхьа. Ахьа и бахуй хаьа, со катоьхна хьо а воккхур ву хьо чуьра. Вай, со сайн чуьра? Вай, шен чуьра даьккхина ара ца бахийти цо шен нана. Цу Делан Къуръан Анвар боккхур бу кхоам. Зударийн дӀабахийтира вай цкъа хӀинца. ХӀаьта дӀа мел къонах мила ву? Шен елахь яцахь, зуда яа ву. Ойла ел! Вуй! Вуй, довсвик! Ну, до свидания, божалал, те бой букъун де биту, да, со вала. Из мичара хила, муха хила, хьан цкъа бӀаьргаш ахтар кхел дезаш зуда яа ву. Майнят йорг! Лийна, дийна, хӀуьнгар дац еза ахча. Амара ши кӀанта ма вац, зудчуьнга шена тӀе нуьйр туьллуьйтур йолуш. ХӀетахь зуда яла ву. Езам, езам, хьа, езам, ам яла ву. Ах, сад. Даккхий. Боху, оза вахе, зуда яла хила ву, ма догӀу. Вай, я оза, я дерса, и хила ца хилча ву. Аккха вогӀу чан кхетта догӀу даккхий. Ам ца ма гатте. Вай, оля, шот дикна бозо. Ахчам карор догӀу даккхий. Дикна нах-м шортахь бара, амма комаьршонах кӀезиг бу. ХӀара, Майма, хьо ма яра хӀума йолчу стеган, ахь хӀума ца йира, хьан цкъа а ахча. Ай, да, я, да, да, им доцу, я, доцу. Оцу кешнашка дӀалур ду хьуна. Вай, ван доцу, эгӀар тойр дац, цуьнга оццула. Вай, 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 хӀинца, и дӀа ца далур ду. Вай, элчано дац цуьнга оццула. Вай, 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 им хьега, ден хьега, ахир дара. Да, шелбисийца бага хатам бо, ах. Астагфируллах. Вай, даса хӀун дера цунна? Сутардиг ца дехьа хир дац. Ха? ДӀаяхьа, дӀаяхьа! Сутардиг лахьа бах! Ма хӀунда бах? ХӀунда бах? А деваш валли дуьйдани ан сиссикало. Со йол дӀаяхьа веа нехули. Вай, и шагӀу. Вай, нуц ца веш ма ву. Муха дац дика? Ай, хьоьга безам болуш ву. Корта эшначу хенахь чийро шуьга безам бахьана бен. Хьо хьал долуш стаг ю ас, шен биттаза хин система шаьш сел белар. Хьо маре йоккхур ца хета хьуна аьлла, хоттур ду ас, элира ас цуьнга. Майма, хьо реза ю цига маре? Вай, цуьнан зуда ма ю хьан гергара. Вай, доккха. Цуьнан зуда а, цуьнан майра вац цунна сан гергара. Вай, хӀун ду и доккха? Вай, бераш ма ду. О, вай, цӀанвеллачу хенахь шен бераш ваьлла кхийтийтина вай доьзало воцуш, хьалур ма дац шуна, ва майра, а? А, яр, майра, я. Ма кӀезиг бай, хьо наха Ӏен ду. Яхь доккхуьйту. Наха ма лен царна дахьара. Баби, вакъ дӀа. Эй, пайхамар. Хьо реза делахь, и вайшинна хила къамел дуй? Ас дӀатухур ду-кх цунах. Сутарби ма вуй, и тайни би вац. Шижин гӀуллакх-м дӀанисделла даьллера. ХӀинца оцу сан гӀуллакхана хӀун до вай? Кхаж чохь ду даьлла. Шайкай? Шайкай! Шайкай бабигахь йолчу хьуна. Далата баби Ӏаддохи. Шайкай ма яр вайгахь. Дакъик. Ӏадин, хӀара иттим даьлла. Эвешта баьр хуьлуьйтур даьхьа. Чашма вай къамла ледарло ма йира. Цо убай сан оццухьа я пардина. Чашма сан къамла бага. Кыд я, давай, давай, хай аса. Харуй. ДӀайоккху, дӀайоккху, дӀайоккху. Генерал! Ой, Дела, вешо. Вайга ах долуш ду, вай зуда яро чоьхьа. Аммирриану къибхьав. Никогда не приглашал. Если бы я Вот так, вот так, как ты вот приглашал. Общаться. Я не знаю, но, по-моему, там. Дорогие друзья, прежде чем начать самое радостное для нас, артистов, отделение, я бы хотел пригласить на сцену ветеранов нашего театра, которые в 31-м году начинали свой творческий путь и ушли на заслуженный отдых. Прошу вас, дорогие наши ветераны, пройти на сцену. Сельского государственного драматического театра имени Копача Нуратдинова в связи с 60-летием со дня основания. Слово председателю Верховного Сообщить вам о некоторых постановлениях Верховного Совета Российской Федерации и нашей Республики. Постановлениями Верховных Советов ряду творческих работников нашего театра присвоены почётные звания, а также награждены почётными грамотами. Разрешите мне приступить к выполнению этого поручения. Товарищ Дудаев Муса Хабдиевич за заслуги в области советского театрального искусства Президиум Верховного Совета Российской Федерации указом от 20 мая 1991 года присвоено звание «Народный артист Российской Федерации». нагрудный знак, видимо, он хочет ориентировать. Где его самое лучшее? Товарищ Хаджиева Нелли Джамалдиновна, за ваши заслуги в области советского театрального искусства Президиум Верховного Совета Российской Федерации указом от 20 мая 91-го года присвоил вам почётное звание «Народный артист РСФСР». Товарищ Багалова Тулейхан Мукушевна, за ваши заслуги в области советского театрального искусства Президиум Верховного Совета Российской Федерации указом от 20 мая 1991 года присвоил вам почётное звание «Заслуженный артист РСФСР». Товарищ Нечаева Раиса Балджиновна, за ваши заслуги в области советского театрального искусства Президиум Верховного Совета РСФСР указом от 20 мая 1991 года присвоил вам почётное звание «Заслуженный артист РСФСР». Ну, товарищи, у нас тоже суверенная республика с определёнными возможностями. Значит, указом Президиума Верховного Совета нашей Республики за заслуги в области театрального искусства и активное участие в общественной жизни присвоено почётное звание «Народный артист Чечено-Ингушской Республики» Гайтукаеву Ахьяду Ахмадовичу. За заслуги в области театрального искусства и активное участие в общественной жизни присвоить почётное звание «Народный артист Чечено-Ингушской Республики» Джамаеву Амрану. За заслуги в области театрального искусства и активное участие в общественной жизни присвоить почётное звание «Народный артист Чечено-Ингушской Республики» Дакаеву Султану Абуевичу, директору драмтеатра. За заслуги в области театрального искусства и активное участие в общественной жизни присвоить почётное звание «Заслуженная артистка Чечено-Ингушской Республики» Айдамировой Зулае, актрисе Чечено-Ингушской. Хеза вай цунна. Дорогие мои братья и сестры, на этой сцене, не на этой, а на той сцене, я начинал не с вами, а с теми, кто вот так. Самая большая роль моя была Ади Сухо. Нийса вай народ, Эль Музафо. А с тех пор я молчал, не потому что дальше. Это была самая большая роль в драматической моей жизни. 38 год, 20 января. Ну и потом уже сейчас я счастлив, что новое поколение, прекрасные актеры, имеют высшее образование. И то, что они сейчас получили, правильно получили. Можно было бы раньше дать. Так что внимание больше мы уделяем футболу, от того, что они не знают, куда забить. А искусство воспитывает поколение. Правильно наш съезд Верховного Совета начался. Сергей сказал так: все наши беды от неимения культуры нашей страны. Когда к культуре обращаются люди и понимают культуру, они выглядят иначе. Квартиры надо давать, все надо делать красиво, тот, который каждый день дарит себе людям частицу своего сердца. Я, конечно, делаю это вдали от вас. Я прилетел вчера в Москву с Международного конкурса балета. И сразу пересел на самолет, прилетел сюда и не мог не прилететь сюда, когда юбилей нашего театра. Я, конечно, не буду чеченский театр, ингушский театр, у нас и так мало всего, чечено-ингушский театр. У нас, когда я был мальчиком, У нас шёл спектакль «Белла», где была прекрасная Алиева. И Султан Мальсагов играл Печорина. Сколько я видел Печорина, лучшего Печорина я не видел. Так, на этой сцене блистательные были актеры. Вот то, что сейчас вот Зубараев, Сатаев, Хамидов, много было. Но никого не было, был талант. Что называется, талант, что это такое? Салон Олегова написан на весь мир и на всю жизнь. Талант как деньги. Есть, есть, нет, как нет. Так что талант раздать нельзя, нельзя, и передать нельзя. Чесотку можно передать, талант не передать. Он если есть, есть, нет, как нет. Так что тут были блистательные актеры, которые я увидел при них и стал артистом. Вот так детей сеют они добро. И вот эти дети становятся актерами. Я больше хотел бы, так я мало бываю в республике, я везде бываю, только здесь. Я никогда не думал, что чеченцы и ингуши, люди, воспетые, названные французы Кавказа, Брокгауза, что будут поддаваться вот таким проходимцам, которых в языке ума нет, и чтобы они собирались на улице вот эти сотни шире, они нам не нужны. Нам надо детей воспитывать. Мы вернулись, нам надо украшать свою землю, чтобы о нас говорили хорошо в каждом конце, куда бы ты ни приехал. Мы хотели, чтобы у нас был первый чеченец. Пожалуйста, есть чеченец. И он не устраивает. Так что я говорю, что когда впервые начинают вот эти говоруны говорить, я думаю, Господи, почему особенно он плохой? Это мои выборы, я не должен называть выборы. Говорить я там не собираюсь. Я делаю все, что я делаю в кулуарах и лично с людьми, с теми, кто имеет власть. Если бы по телевизору не показывали наш съезд, бы не выступали бы они, не хочется показать. А, то и, из Москвы, но мы лучше, самые лучшие будут. Ас Дала зераме а йоккхура, ала деза олура, олуш дерг дӀа ала ма деза олура, шен массо а ала вугур велла тӀаккха. Таппаьлла ца меттахь. Я в комиссии по культуре в комитете, но нету ни одного у нас выступления на этом комитете, чтобы я не выступил. Я даже называю комиссионный Собчак. Потому что я хочу помочь культуре. Не там, где все, никто никого не слушает и нет уважения, а там, где сидят те люди, кто имеет эту культуру, 59, 49 человек. Вот там я выступаю. Потому что каждый должен внести вклад свой. Откуда будет кушать, если мы стоим на площади? Само красиво не может быть. Так что нам нельзя, чеченцы, это маленький народ. Но этот народ знает везде, куда бы сейчас ни приехал. Нет такого уголка в мире уже, чтоб не знали. Раньше, кроме русских, никого не знали, это первый дорогу в Америку. Так что я хочу, чтобы в каждом доме было бы счастье, но созданное самой семьей. Я хочу, чтобы женщины наши, они бы были бы счастливы, им немного надо, чтобы мужья относились нормально, чтобы они могли нормально воспитывать своих детей. Я хочу видеть красивую свою республику, за которую я страдаю всю жизнь, лишённой этой республики. Я хочу, чтобы артистов оценивали и давали квартиры, потому что у них квартир нету. Они ходят, не знают, где им жить. Я хотел бы, конечно, чтобы музыкальная культура наша поднялась, чтобы наш оркестр был один из лучших. Можно такой вот, мы на Кавказе живём, мы в Сибири живём. Так что я желаю вам счастья, здоровья, сюда, да, вы, сюда, да, вы. Живите мирно. Ветераны войны и труда и вооружённых сил СССР горячо и сердечно поздравляют коллектив нашего Чечено-Ингушского государственного театра имени Бахбажи Замудинова. Мы гостями желанными к вам сегодня приехали, и теперь нам положено всех друзей поздравлять, наделить вас подарками, песней, шутками яркими. И всего, что вам хочется от души пожелать. Поэтому мы всегда вам рады, рады вас приветствовать и рады видеть вас у себя. Поскольку Наурский район — это солнечный район, и половина продукции тоже солнечная, поэтому разрешите вам преподнести солнечный приветственный адрес. А это? Коллегия и политотдел МВД Чечено-Ингушской Республики от имени всего личного состава сердечно поздравляет ваш театр со славным 60-летним юбилеем! В театре-студии «Детектив» таинственно исчезли все актрисы. Объявлен всевозможный розыск. Группе захвата приступить к выполнению операции под кодовым названием «Юбилей». Кто знает о месте нахождения актрис, просьба сообщить. Телефон 02. Телефакс 002. Анонимность гарантируется. Нас совсем не поймите. приветствует театр детектив. Весь крошившийся забрал он весь театр, каждый ставит свой мотив. Мы любим вас! Ваш талант. И в этот день хотим вам пожелать спектаклей на ура, аплодисментов шквал, чтоб праздник никогда не затихал. Театр, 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 заставляет он смеяться и рыдать. Театр, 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 в нём и рождаться, и любить, и умирать. Якъал хилда, ираз долаш шо дахалда. Цискахь керташ муӀ ялуш, могаш-маьрша шо лелалда. Цискахь керташ муӀ ялуш, могаш-маьрша шо лелалда. Сахем боцуш, ронеш ловзеш, лахбух боцуш, ахча долуш, тикач шорта товар долуш, даддол оша кхузткъе цхьаъ шу. Тикач шорта товар долуш, даддол оша кхузткъе цхьаъ шу. Хьан Джульетта зӀамиг яра, хьежархошна дукха еза. Бенгар, бенгар къовлуш йолу Неля дакъа йоккха йойла. Бенгар, бенгар къовлуш йолу Неля дакъа йоккха йойла. Ши мел ваккха кӀант буг волуш, сцена тӀе ваьлча актёр волуш, Имран Жамаев хьасиде, вай мохк ма эша боху. Имран Жамаев хьасиде, вай мохк ма эша боху. ЗӀамиг яра хьо балха йогӀуш, хьан цхьа дезал бахуш богӀуш, бахар охунаш халхалахь, зулай дена лагӀма юхлахь. Бахар охунаш халхалахь, зулай дена лагӀма юхлахь. А спектакль дукха хӀума яй, ницкъ бац дагаръеш, Руслан. Къематан де хӀоттийчу дийнахь Дала накъост хила хьуна. Къематан де хӀоттийчу дийнахь Дала накъост хила хьуна. Ӏадат долуш сурт ца дац, шаьш хьогаш саг битавац. ГӀалгӀай театре актёраш малх баха безаш Ӏабатавац. ГӀалгӀай театре актёраш малх баха безаш Ӏабатавац. Эри ара кей малх санна, дигиране рола ханна. Яц муж вац Абди Муса ши болх дика меха. Ийлаш деган цӀана долуш, наха дизиг говзал йолуш, шайтин пхаьнашна жал йолуш, бахар микъдахал ба ашай. Шайтин пхаьнашна жал йолуш, бахар микъдахал ба. Театра имени Ханпаши Нурадилова в день славного юбилея позвольте пожелать вам новых творческих побед, любви зрителей, душевной стойкости, большого успеха. Сожалею о невозможности приехать. Искренне ваш председатель СТД РСФСР Михаил Ульянов. Мы и так волновались. Вы, в общем-то, нас особо взволновали. Огромное вам спасибо. Огромное спасибо. Ну, как обычно во всех праздничных буднях, днях, тем более сегодня, когда, я считаю, великий праздник у нашего прекраснейшего, блестящего театра, общественность республики и весь народ просил горячо, очень горячо просил передать нашим братьям искренний, пламенные и привет, и большие поздравления с этой большой, великой датой. Я не буду зачитывать, так как в тексте говорится о больших чувствах наших, о тех больших достижениях этого театра, о тех блестящих спектаклях и больших работах актёрских, творческих. Говорится здесь очень искренно отношение каждого из наших тружеников, интеллигенции и всех представителей нашего народа. Я уверен, что все бы пожелали поприсутствовать сегодня, но нам, лично нам выпала честь иметь и приветствовать этот прекраснейший коллектив. Здесь ещё многое говорится, но я надеюсь, если вы мне разрешите, всё это я переведу очень коротко, в двух словах на абхазском языке. И ши дахьна халот. Агургара, аԥсҭазаара, ақәҿиара, аизҳара, агәамч, аиааира, Анцәа ишәыгымжьааит. Шәҳагымзааит зегьы шәуаажәлари, ҳаргьы убас шәарҭ ҳшәыгымзааит. Абзиарақәа шәзыҟалааит. Поздравляю всех! Ещё раз примите наши глубочайшие, искренние поздравления. Олег! Дорогие товарищи, я неоднократно бывал на спектаклях Абхазского театра, замечательный коллектив, много у нас общего. С Димой Картавой мы учились параллельно в Ленинградском театральном институте на режиссёрских факультетах. И уже сколько лет, ну, сколько-то прошло там, не будем считать, да, но очень приятно вновь встретиться и видеть в новом, в зрелом возрасте. И я хотел бы ответить тоже на абхазском языке. Да, пожалуйста. Да, я-то больше. Уважаемые гости, дорогие юбиляры, поскольку волей судеб я являюсь ещё, так сказать, двоюродным директором наших юбиляров, прежде чем предоставить слово творческому коллективу театра Лермонтова, я хотела бы присоединиться к тем замечательным словам, пожеланиям, которые были сказаны до нас, и пожелать коллективу Чеченского театра всего самого лучшего. Но одну закономерность я хотела бы всё-таки отметить. Все 60 лет театр честно служил своему родному языку. И главным героем на этой сцене был их родной язык. Поэтому сегодня я бы хотела поздравить наших юбиляров словами народного чеченского мудреца, учёного, фольклориста, большого знатока народных традиций Чечено-Ингушетии Зайндина Джамалханова. И попытаюсь не прервать эту связь существования вашего языка на сцене. Сий хьулде меххан сий, лердечу кента. Ирс хьулде меххан сий, дебочу мехкарин. Сан даггара маршалас дошуга доттаги. Далла этту бойла шун. Кипи, котёл, закипайте, травы дурманные, варитесь, косточки лягушачьи, тьфу-тьфу, да жабьи. Вырастай, вырастай,